Күндү көрөөччүлэри үтүө күнүнэн Кэбээйи ытык сириттэн уһун хонуу туонатыттан истиҥ эҕэрдэбитин эһиэхэ ыытабыт. 19 төгүлүн ытыллар үс өрүс тардыылаах уу чалгый куттаах Кэбээйигэ Сахабыт сирин тэбэр сүрэҕэр диэн ааттаах өрөспүүбүлүкэтээҕи 19 төгүлүн ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕын туонатыттан түһүлгэтиттэн истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Ытык эбэлэр ортолоругар турар уһун хонуу түөкэн түһүлгэтиттэн бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү буолуохтун, дьэ, олоҥхо ыһыаҕын үөрүүлээх арыллыыта буолар маанылаах күнэ үүммүтүнэн. Оттон биһиги быйыл үһүс онус сылбытын олоҥхо ыһылларын арыйабыт, ону арыйар олоҥхо ыһыаҕа дьэ бу курдук Хоту хоту сытар оройуоннартан Күндү көрөөччүлэр, үтүө күнүнэн Кэбээйи ытык сириттэн уһун хонуу туонатыттан истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. 19 төгүлүн ыытыллар үс өрүс тардыылаах уу чалгый куттаах Кэбээйигэ Саха сирин тэбэр сүрэҕэр диэн ааттаах 19 төгүлүн ыытыллар 10 өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕын түһүлгэтиттэн эһиэхэ бастыҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Ата Сардаана, биһи бары бэркэ билэбит, Кэбээйи улууһа оттон бу картабытынан географическай өттүнэн көрдөхпүтүнэ, Саха сирин хабыллар хабар тотугар, томтойор саалыгар, килбэйэр киинигэр турар уонна кини бэйэтин иэнинэн көрдөххө сүрэх быһыылааҕа бу эмиэ элбэҕи этэр. Онон Кэбээйи бу сайдар суолу тобулар, итиэннэ оттон үтүө уйгулаах бэлиэ буолар. Онон күндү доҕоттор, оттон биһиги Сахабыт сирин тэбэр сүрэҕиттэн Олоҥхо ыһыаҕын саҕалыахпыт. Манна эппиппитинэн 22 тыһыынча күөл угуттаан үөскээн олорор баар, онуоха оттон номоххо киирбит Ньидьили эбэ, былыргыта Ньэдьэли диэн Саха сирин улахан күөлэ эмиэ бу улууска баар. Сэбээн күөл диэн эмиэ дириҥэ биллибэт улахан күөл бу улууска баар. Ону кылгастык историяттан кэпсээн аһарар эбит буоллахха, Кэбээйи района 1937 сыллаахха Нам, Бүлүү, Горнай нэһилиэктэриттэн таҥыллан олохтоммута уоннаттан 1962 сыллаахха Саккырыыр оройуонун Сэбээн күөл уонна Сиэгэн күөл нэһилиэктэрэ кыттыспыттара. Онон бу араас укулааттаах, олохтоох дьаһахтаах нэһилиэктэр холбоһоннор бу Кэбээйи улууһа тайаан Саха сиригэр киэҥ иэни Дьэ Кэбээйи туһунан бүгүн өссө биһи биэрилэрбитигэр кэпсиэхпит. Оттон дьэ халлааммыт анаан-минээн ыһыахтан диэби курдук олус үчүгэй кэм тураллар. Бэҕэһээ сырылатын куйаас түспүт буоллаҕына бүгүн арыы сүрү сөрүүн оҕус. Онон дьэ ыһыахпыт саҕаланар түгэнэ тосхойдо. Биһигиннин бииргэ буолуҥ. Олоҥхо ыһыаҕын ыытыы 19 төгүлүн ытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо ыһыаҕа арыллыыта үөрүүлээх быһыыга-майгыга билигин саҕаланыаҕа. Ыраах чугас сирдэртэн Сахабыт сирин ытык-мааны дьонноро ыҥырсан-угуйсан кэлэммит улуу Олоҥхо ыһыаҕын төрүттүүр үтүө күммүт үүннэ. Нөрүөн нөргүй буоллун, уруй-айхал буоллун! Айыыһыт түһэн сатыылаабыт араҕас илгэ айылҕалаах хатыҥ хара тыаларыгар хаан-чаҕаан хамныыр баайдаах үрүмэтийбэт үүт күөллэригэр халты тутуллар хаһалаах соболордоох өнөрүнэн ыччаттаах үтүө-мааны дьонноох түөрт улууһу уруурҕаппыт аҕыс улууһу алтыспыт алгыстаах Кэбээйи улууһун олохтоох түөлбэ баһылыктара өрөгөйдөөх олоҥхобут ыһыаҕын ытык-мааны ыалдьыттарын уруйдуу-айхаллыы көрсөөрү ох курдук оҥостон кустук курдук куоһанан айаннаан тиийэн кэллилэр. Сэттэ улуу эбэлэринэн тулаламмыт, уу күөгэй тыыннаах уһун дэлэгэй санаалаах Улуу Кэбээйигэ Олоҥхо үһүс уон сылын саҕалыыр Саха Республикатыгар култуура уонна Арассыыйа норуоттарын сомоҕолоһууларын сылларын чэрчитинэн тэриллэр уон ордугуна тохсус Олоҥхо ыһыаҕын айхаллыы, тэргэн суолу тэлэйэн, аартык хотуну арыйан, айаннаан аарыгыран кэлбит ийэ сирбит Ил Дарханыгар, дуулаҕа дьон туйгуттарыгар, атын дойду ааттаахтарыгар нөрүөн нөргүй, күөгэл нусхал буоллун! Ыһыах Олоҥхо 2026 года в Кобяйском районе Республики Саха-Якутия принимают участие глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Первый заместитель председателя Государственного собрания Ильтюмен Республики Саха-Якутия, председатель Национального организационного комитета Олонхо при главе Республики Саха-Якутия Александр Николаевич Жирков с супругой Людмилой Петровной. Генеральный консул Республики Таджикистан в городе Новосибирск Зарина Исмоилзода. Заместитель председателя правительства Республики Саха-Якутия, председатель Организационного комитета по подготовке и проведению национального праздника Ыһыах Олоҥхо в 2026 году в Кобяйском районе Сергей Васильевич Местников. Глава муниципального района Кобяйский район Республики Саха-Якутия Иван Иванович Левин с супругой Татьяной Вадимовной. Участники международного проекта под эгидой ЮНЕСКО «Эпосы народов мира». Олонхосуты, исполнители эвенкийского и ивенского эпосов, народный писатель Республики Саха-Якутия Николай Алексеевич Лугинов. Совет старейшин Кобяйского улуса, почетные граждане Кобяйского улуса. Саха Республикатын килбэйэр киинигэр, тэбэр сүрэҕэр Кэбээйи улууһугар уйгу быйаҥнаах уһун хонууга уон ордугуна тохсус олоҥхобут ыһыаҕын үөрүүлээх күнүн арыйарбытыгар ытык кырдьаҕаспыт Петр Николаевич Семенов аан тылгын амалыйа алҕаан көҥүллүүргэр көрдөһөбүт. Ийэлэри уҥуордаан, үрэллибэккэ кэлбит үтүө үгэстэрбитин, үрдүүр итэҕэллэрбитин үлтү тэбистэрбэккэ, ортотунан ойор күннээх орто туруу дойдуга үс саханы үөскэтэн, түөрт саханы төрөтөн олордохпут буоллун. Үүммүт үһүс тыһыынчаҕа үүнээх тэһииммитин мүлчү туппакка, бука бары эйэлээхтик үлэлээн-хамнаан олохпутун сайыннара турарбытыгар баҕардаҕым буоллун. Уонна ыраахтан-чугастан айаннаан кэлбит аймах билэ дьоннорбут уонна ыалдьыттарбыт, главаларбыт бүтүннүү этэҥҥэ буолан, этэҥҥэ олорон үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан олороллоругар баҕардаҕым буоллун. Уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх олоҥхобут ыһыаҕар аһылларыгар көҥүллээтэҕим буоллун. Аҕыс иилээх, саҕалаах, атааннаах, мөҥүөннээх, айгырыын силик, аан ийэ дайды айылгылаах аралы далбарыгар айыллан үөскээбит айыҥат хаан аймахтара самаан сайын салаллыыта үкээр куйаас түһүүтэ унаар түптэни уһаттыбыт, торҕо буруону унаарыттыбыт. Орто улуу дойду уруйдаах уорҕатыгар олохсуйан үөскээбит, көхсүттэн тэһииннээх көмүскэстээх санаалаах күн өркөн дьонноро, добун маҕан халлаан домньуттара аҕыс сабыдал халлаан арчыһыттара атыҥырыы көрбөтүннэр диэн сугул түптэни иитэн чуоҕур буруону аҥаарытан түптэлиир туому толоробут. Свершается священный обряд очищения. Исполняется древний ритуал, чтобы небесные аи признали нас своими детьми, чтобы благородные жители верхнего мира встретили нас с радостью и благосклонностью. В этот благословенный день мы устанавливаем нерушимую связь с небесными Аи. Пусть божества спустятся на землю и прибудут среди нас. Пусть чистые помыслы и светлые мысли укоренятся в наших сердцах. Күннээх халлаан кыттыгастаах, ыраас халлаан ыллыктаах, нэлэмэн маҥан аартыктаах, субуллан үрдүүр үгэстээх, тунааран тарҕанар тардыылаах, алачахчы айхаллаах, айыы сырал үктэллээх, үрүҥ буруо унаардын. Аҕыһуон үйэҕэ аарык буолан айдаарар араҕас чэчири анньан, 70 үйэҕэ сэһэн буолан сиэтиллэр сиэллээх чэчири тиирэн, дириҥ түһүлгэни тэрийиэҕиҥ, улуу тунах ыһыаҕы олохтуоҕуҥ. Кынтаҕаркаан быһыылаах, кырыылаах тумустаах, кылдьыылаах харахтаах, кынатын баһыгар кыыппах харалаах, кылбахай дьүһүннээх, кырыымпаннан куоластаах, кыталык кыылларбыт кынат кынаттарыттан кыттыһан, кырыйа көтө сатаан кычамын булбатах, кыырпаҕы сыһыарбатах, кылбараҥ маҥан сыһыыбытыгар үөһэ үрдүк айыыларга алкыйа алгыыр төрүт үгэспитин ыҥырар. Ыпсылҕабыт өрүкүйэ үүннэ. Тоҕус үйэ тухары тоҕуоруйа торолуйа турдун диэн, 99 тойон сэргэни туруораммыт, 8 үйэ тухары ахсаабат алгыс буоллун диэн, 88 ачыры анньаммыт, алгыстаах аан ийэ дойдубут алтан ньээкэ далбарыгар туналханнаах тусаһатын томтойор туонатыгар күн көрөн күлүмнүүр күндү күөнэ бу буоллун диэн, ый көрөн ымаҥныыр ытык таалата бу буоллун диэн, дириҥ дэлэгэй түһүлгэни түстүөҕүҥ, уолбат уйгу улуу тунах ыһыаҕы тэрийиэҕиҥ. Чуумпуруҥ, көрө бүлүүлээн, истэ сэргэҕэлээҥ. Арҕаһыттан тэһииннээх, алгыс тыла арчылаах айыы хаан аймахтара. Арчылаах тылы амалыйан, айыыларга аартык арыйан, киһи аймах кэскилин тэнитэр айылгылаах аман тыллаах алгысчыт, уҥа өттүгэр тоҕус субан туруйа курдук уол оҕо доҕуһуолланан, хаҥас өттүгэр аҕыс маҥан кыталык курдук кыыс оҕо сэнньэлгэлэнэн, олоҥхо ыһыаҕын түөрэҕин уһун хонуу сыһыытыгар олордоору көтөҕүллэн иһэллэрин, сүһүөххэ туран сүгүрүйэ көрсүөҕүҥ. Арыы курдук араҕас чэчири тиирдибит, өнөрү күөх оту тэлгэтэн тоҕойдоох сэлэни туругуртубут, туораах кулуну туттубут, тоҕус сиринэн томторҕолоох ойуулаах чороон айаҕа чуоҕуттубут, симэхтээх дьэрэкээннээх сири иһиттэри сириэдиттибит, сиэл бэлэхтээх ибир хамыйаҕынан ыһарга төлкөлөөх түһүлгэни туруордубут. Настал священный час древнего таинства. Час, когда над средним миром разливается благодать Алгыса, торжественного благословения, обращенного к девяти верховным божествам Аи во главе с белым Создателем, господином Үрүҥ Аар Тойоном. По исконному обычаю в этот момент принято вторить ритуальные возгласы Алгысчыта, голоса, устремленного к небесам. Дорогие гости, просим вас сохранять тишину и умиротворение, ибо именно в покое и безмолвии с восточной стороны, откуда восходит животворящее солнце, нисходит на нас милость и благость светлых сил. Кини бэйэлээх иитиллибит ийэ сирбит иччилэрин кытта эркээйилээх тылынан эгэлгэлээн этэрин аарыгырар улуу айыылары кытта тупсарыылаах тылынан төлкөлөөн туойарын. Күн Дьөһөгөй оҕолоро куппутунан-сүрбүтүнэн ылыныаҕыҥ, эппитигэр-хааммытыгар иҥэриниэҕиҥ. Кэтит кэскиллээх киэҥ дойдум килбэйэр киинигэр, томтойор туонатыгар, ыралаах ыһыаҕы ыһар күммүтүгэр, сирим-дойдум улуу эбэлэрим иччилэрэ, үрдүк үөһэ айыыларбыт, төрүт өбүгэ ытык дьоммут, көҥүллээҥ дуу диэн сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйдэхпит буоллун, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйдахпыт буоллун. Дьэ-бу Итиллибит ийэ дойдум иччилэрэ үрдүк үөһэ айыларым Этэр тылым эгэлгэтин истэ көрө сэргэ өлүөнэ Алагыр алгыспын айахалынан салай сындуана уһун уруй Уһун туску буолуох туон Үс саха үрүҥ тыынын өрүһүлтэтэ буолбут, түөрт саха куттаах сүрүн күөмчүтэ буолбут, суостуганнаах суо хаан бэйэлээх кыһыл кыымынан кытыаста умайар, күөх төлөнүнэн төлүтэ биэрэн өрөкүйэ умайар алгыстаах абыраллаах аал уотум иччитэ бырдьабытык саалыыр чанчык чүүччү кыламан күл тэллэх көбүөрүнньүк суорҕан хатан тэмиэрийэ тойон эһэккэ айыы киһитэ астаабыт амтаннаах арыылаах аһынан айах тутан күндүлээн эрэбин аал уотум иччитэ бэттэх көрөн күлүм аллай антах көрөн мичик гын Итиигинэн илгийэн, сылааскынан угуттаан, бар дьоҥҥун түөрт өттүлэриттэн күөмчүлээтэҕин уоллун, аҕыс өттүлэриттэн араҥаччылаатаҕын уоллун. Бу ытык ыһыах ыһыллар ытык түһүлгэтигэр, субу ытык түһүлгэҕэ тоҕуоруһан мустан турар бар дьоммор инникилиир олохторугар кир-хах киирбэтин, дьаҥ-дьаһах тохтооботун диэн үрүҥ сылгы сиэлинэн кэҥэрдии сытын таһааран араҥаччылаатаҕым, арчылаатаҕым буоллун. Аал уотум иччитэ, бүгүҥҥү үөрүүлээх бүтэй маҥан күҥҥэ алгыыр алгыспын, этэр тылбын, тоҕус чөллөркөй кулгааххын сөрүү тардан, сөбүлүү истэн, аартыктары арыйсан, тустаах сиргэ туһааннаах дьоҥҥо салайсан кулуда. Аал уотум иччитэ, аан алаһаҕын тэлэй, аартыктаргын арыйдаҕын уоллун. Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр-силик айылҕалаах, араҕас аралы далбардаах, аан ийэ дойдум иччитэ, аан алахчын эбэ хотунуом, сирим-дойдум, улуу эбэлэрим иччилэрэ, арыылаах амтаннаах аһынан айах тутан күндүлээн эрэбин. Муҥура биллибэт уһун үйэлэргэ үрүлүйэ уста сытар үс улуу эбэ хотуттарым, ытык хайаларым, ытык мырааннарым, ытык аартыктарым, ытык суолларым тоҕойдоро, бука барыгытын аат ааттаан, айах тутан күндүлүүбүн. Сылааскытынан сылаанньытан итиигитинэн илгийэн бар дьоҥҥутун куттаах сүрдэрин кыараҕаскытыгар кыбытан итиэриэхтээн дьоллоох олоххо олоттоххут буоллун. Сэбирдэх быыһынан сэбигинэспит, от-мас быыһынан обугунаспыт сир-дойду сэрибиэйдьиттэрэ, эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор, субу тулалаан сытар улуу эбэлэрим хас биирдии хоннохторугар-быттыктарыгар тоҕуоруһа мустаҥҥыт, уйгулаах тыыҥҥытынан угуттаан, уостубат уйгу быйаҥы олохсуттаххыт буоллун. Уруй айхал! Илгэлээх илиҥҥи халлаан илин эҥээригэр олохтоох тоҕус хаттыгастаах добун маҥан халлаан айыылара бука бары албан-далбан ааккытын ааттаан, уо-чуо сураххытын дьохсотон, улаан биэ уйгулаах утаҕын утары уунар күммүт үүннэ, кытыт биэ кымыһын чороон иһиккэ кутан, күндүлүүр күммүт үүннэ. Уйгу быйаҥы олохсоотоххут буоллун, дьолу-соргуну тосхойдоххут буоллун. Үс өндөл маҥан халлаан үрүтүктүүр өттүн нөҥүөтүгэр, сэттис халлаан кирбиитин нөҥүө өттүгэр, ахсыс халлаан арҕаһын анараа таһаатыгар, тоҕус халлаан тоҕойугар тусаһалаах, өҥүрүк куйаас тыыннаах, үүт-аас бэйэлээх, үүт көлүйэ күөллээх, субу аан ийэ дойдуну айбыт, субу орто туруу дойдуга түөттүөрэм туйахтааҕы киһи киэнэ киллээхтэри салайбыт, үрүҥ аар тойон аҕакайбыт, чороон айаҕы тосхойор күммүт буолла. Уруйдаах тылбытын туһулаан, айхаллаах тылбытын аныыр кэммит кэллэ. Аал уотунан айах тутан, күөмэй тутан күндүлээн эрэбит. Үрүҥ аар тойон аҕакайбыт, уостубат уйгу быйаҥы анаатаҕын уоллун, дьоллоох олоҕу тосхойдоҕун уоллун. Үрүҥ аар тойон аҕакайбыт, үрүҥ көмүс сүллүгэскин төлөрүппэккэ, бука барыбытын сырдык сыдьаай тыыҥҥытынан күөмчүлүү көтө сылдьан араҥаччылаатаҕын, арчылаатаҕын уоллун. Уруй туску! Алын халлаан, Арҕаһыгар алаһалаах, ахсыс халлааҥҥа ананан олохсуйбут аан дойду ыйааҕын анааччы, орто дойду оҥкулун оҥорооччу Одун Чыҥыс Хаан айыыларбыт, өлбөт-сүппэт ыйаахтаан, бигэ-таҕа оҥоһуулаан, киһи буолар кэскилбитин кэҥэтин, саха буолар саргыбытын салайын. Төрүүр оҕо төлкөтүн түстээччи, төрүүр оҕо дьылҕатын быһаарааччы, биһиктээх оҕо билгэтин быһаарааччы, таҥха, дьылҕа, билгэ хаан айыыларбыт, кэтит кэскил кэҥээтин, удьуор ууһаатын, утум салҕаннын. Суостаах суодаллаах, суо хаан бэйэлээх, улуутуйар улуу суорун тойон, субу орто туруу дойдуга саха аймахха идэмэрдээх идэлээхтэри, уран тарбахтаахтары, айар-кутар кут дьоҕурдаах дьоннору айа-тута салайа турдаҕын буоллун. Сүллэр этин доҕуһуоллаах, уот курбуу кымньыылаах, сааллар чаҕылҕан сапсыырдаах, аан дьааһын сүгэ тойон, самаан сайын салаллан саргылаах кэммит салаллыбыт үөрүүлээх күнүгэр орто туруу дойдуттан кир-хах бөҕө кыйданнаҕа буоллун, дьаҥ-дьаһах дьалбарыйдаҕа буоллун. Өйбүт-санаабыт дьэҥкэрдин, эппит-сииммит чэбдигирдин. Хомполлубут быһыылаах, хотоҕой куорсун, дьон доҕор сото, хомпоруун хотой тойон. Бу урааҥхай саха удьуоругар киһи киэнэ кииллээхтэрин, дьон киэнэ чулууларын салайа айа турдаҕын уоллун, бука бары бигэ тирэхтээх, бигэ дьылҕалаах буолуохайын. Үс өндөл маҥан халлаан, үрүт өттүгэр үктэллээх, үс өндөл маҥан халлаан, оройугар олохтоох, субу орто туруу дойдуга иэгэйэр икки атахтаахха түөрт түөрэм туйахтааҕы төлкөлөөн биэрэр күрүө дьөһөгөй тойон, ыралаах ыһыаҕы ыһар күммүтүгэр кытыт биэҥ кымыһын үрүҥ биэҥ үүтүн, кэрэ биэҥ кэһиитин чороон иһиккэ кутан, айах тутар күммүт үүннэ. Күрүө Дьөһөгөй тойон, үөр-көт, сыһыы-сыһыы муҥунан сыспай сиэллээх сырыырҕаһа үөрдүстүн, алаас сыһыы аайытын үөр сылгы атыыра бырылыччы кистээтин, хараал аайытын көҕөннөөх кулун төрөлкөй төрүөх торолуйа турдаҕа буоллун. Күрүө Дьөһөгөй үрдүк үтүө ааккар уруй-айхал буолуохтун. Иккис халлаан кирбиитигэр дьиэлээх, эйэҕэс майгылаах эдьээн иэйэхсит эдьиийбит, ол алын өттүгэр алын халлаан арҕаһыгар алаһалаах, аламаҕай майгылаах ахтар айыыһыт аҕаспыт. Алаһа дьиэни араҥаччылыы турдаххыт буоллун, иэримэ дьиэни иччилии турдаххыт буоллун, төрөтөр оҕону төлкөлөөн, иитэр оҕону биһиктээн, ньирэй оҕону ньиккирэтин, баччыр оҕону барҕардын. Кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт чэчир курдук чэчирии турдуннар, инникилиир олохторо отон угунуу оһуорданнын, сир симэҕинии сириэдийдин, дьэдьэн угунуу киэркэйдин. Аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик айылҕалаах аан ийэ дойду араҕас далбарын үрдүгэр алаһалаах аламалахсын ынахсыт хотун, субу үктэнэргэ үкэр күөҕэ оттоох, өҥ-быйаҥ сыһыылаах үтүөкэн дойдуга хонуу-хонуу муҥунан хойуу иһэгэй түүлээх хороҕор муостаах хонолдьуһа үөрдүстүн, алаас аайытын адаар муостаах аалсыһа үөрдүстэҕэ буоллун. Үүт үрүйэлэр сүүрүгүрэннэр, үүт көлүйэлэр олохсуйдуннар, сөҥ-сөллөгөй үүт чөллөрүүн олохсуйдаҕа буоллун. Уруй айхал! Бар дьонум инникилиир күөҥҥүтүгэр дьолу-соргуну тосхойдоҕуҥ буоллун, самнан биэрбэт саргылаах санааны салайдаҕыҥ буоллун. Субу улаҕата биллибэт улууканнаах улуу дойдубар улаҕатыттан ыла уһун үйэлэргэ уостубат уйгу-быйаҥ олохсуйдаҕа буоллун, 8 үйэ тухары алла турар быйаҥ ананнаҕа буоллун, 9 үйэ тухары дьоллоох олох тосхойдоҕо буоллун. Уруй! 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 Үруйунан уккуйан ыйахалынан аккыйан уруйу тускуну тосхойдоҕуҥ буоллун. Уруй айхал! Уруй туску! Айхал мичил! Уруй! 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 Уостаах чугуйа илик, айахтаах амсайа илик, кытыылыыр кытыт биэбит көйөргө сөҥөлөҥүн, көөнньөрүүлээх кымыһын, дьоллоох чорооммут үрдүн арыйарыгар бар дьонун аатыттан алгыстаах чороону ытык кырдьаҕаспытыгар туттарабыт. Дорогие гости, в этот благодатный час, когда высшие аи взирают на средний мир, мы совершаем священный ритуал, завещанный нам предками народа Саха с незапамятных времен. С великим почтением подносим старейшине чорон, наполненный кымысом, небесным даром Дьөһөгөй пенистым молоком молодой кобылицы. Да будет этот обряд вечным знаком нашей признательности, глубокого уважения и неиссякаемой любви к мудрости предков. Аҥаат-муҥаат ааныйа дойду айылгылаах аралы далбарыгар, кэскиллээх киэҥ киэлитигэр айыллан үөскээбит Айыы Дьөһөгөй аймаҕа, орто улуу дойду уруйдаах уорҕатыгар күн өркөн дьонноро урааҥхай саха удьуордара кытыт биэттэн кымыстаатыбыт айыыларбытыгар айах тутан, алгыс бастыҥын анаатыбыт, кэнчээри ыччат кэскилэ кэнэҕэски үйэҕэ диэри кэҥэрийбэтин диэммит, кэриэммитин кэккэлэттибит. Айах үрдүн охтордубут, арыы-сыа аллар уһун хонуу сыһыытыгар аар-саарга аатырбыт олоҥхобут ыралаах ыһыаҕын тэрийдибит, төлкөлөөх түһүлгэтин туруордубут. Ыалдьытымсах кэбээйилэр үтүө ааттарыттан ыраахтан-чугастан ыҥырыллан кэлбит, тоҕуоруһа мустубут олоҥхобут ыһыаҕын дьоһун-мааны ыалдьыттарын айыы күүһэ иҥэриллибит алгыстаах кымыһынан айах тутан күндүлүүрбүтүн көҥүллээҥ. Уйгу ыһыах ыалдьыта айыылары аһаппыт араах кымыспытыттан амсайан ылыҥ, үрүҥ илгэннэн өссөнө түһүҥ, үйэҕит уһаатын, үөрүүгүт үксээтин. Дорогие гости великого праздника Ыһых Олоҥхо, от имени отзывчивых и радушных жителей Кэбээйи, сердца якутской земли, мы с радостью встречаем всех, кто собрался на этот великий и светлый праздник. К нам прибыли гости из ближнего и дальнего зарубежья, из уголков нашей необъятной России и Республики Саха. В знак глубочайшего уважения, сердечной признательности и истинного гостеприимства мы подносим вам драгоценный дар – священный кымыс, освященный благодатью высших Аи и наполненный силой нашей родной земли. Пусть этот благословенный напиток укрепит ваш дух, возродит силы, одарит крепким здоровьем и откроет перед вами долгий, светлый и счастливый путь. И спейте священный кымыс, примите наше гостеприимство, да пребудет с вами благословение Аи. Иэримэ дьиэни иччилээн, иитэр сүөһүнү күрүөлээн, сыспай сиэллээҕи дэлэтэн, үөр табаны тэнитэн, өбүгэ үгэһин ситимнээн, ытык эбэлэргэ сүгүрүйэн, олоҥхо матыыптарынан уус-уран дьүһүйүүбүтүн саҕалыыбыт. Кэлэн кэхтэр киһилээх, кэхтэн кэлэр кэскиллээх, ордук улан дьэллик дойду 35 биис ууһугар көрөр харах буолан көмөлөһө олордун диэннэр, түөрэх кэбиһээччиннэн түп этээччиннэн үөрэхтээх бастыҥын сээркээн сэһэн оҕонньору орто туруу дойдуга олохтообуттара эбитэ үһү. Урукку дьыл оҥоһуллар уорҕатыгар, айыы дойдута айыллар саҕатыгар, сөрүүн сүөгэй сүүрүктээх, көмүөл кымыс күрүлгэннээх 80 салаа үрэхтэрэ халааннарын уутунан кыттыстахтарына, улуу сыһыылары угуттаан, улам-улам улаатан, кэмэ суох тэнийэн, уҥуоргута көстүбэтэх, улаҕата биллибэтэх аҕыс үөстээх арылы далай улуу эбэ байҕал олохтонон оҥоһуллубута эбитэ үһү. Үрүмэтийбэт үүт эбэ, сөҥөн сөҕүөрүйбүтүттэн сүүрэр атахтаах түөрт сүһүөҕүн уута бүлтүйэр күнүгэр, мантан иһэн иллэҥнэнэн, үс хос үрүҥ көмүс нүөссүннэнэн, түөрт хос халбарыйбат халыҥ куҥнанан, ханыылаһан үөскээн, хаҥаан бардын диэннэр айыылар айан таһаарбыттара. Орто Ааныйа дойду олоҕун тупсара олордун диэн, үрдүк айыыларынан анаммыт уйгу быйаҥы олохтооччу, аҕыс быйаҥы аҕалааччы сир-уот симэҕин ситэрээччи Улуу Эбэ Хотуммут. Бүлүү буорга улаан ньуурдаах киһи аймах ортоҕунан курданаҥҥын үөскээн төрүөн сырыт. Орто дойдуга түһүлгэлэнэн төлкөлөнөн олорор түҥнэстибэт түөрэҕиҥ, холбураабыт бэйэҕин угуттаабыт, илэ чахчы ийэкэйиҥ буолабын. Улуу эбэ хотуммут, үгүс үйэлэр усталарыгар киэҥ киэлигэр уһун урсуҥҥар киһи аймах үөскээн тэнийэн, бастар бараммат баайгыттан тохтон хороммот дьолгуттан аһаан-сиэн абыранан охтон биэрбэт оҥоһууланан бар дьон саргыта салалла туруохтун. Кыһыл буулуур аттаах, кыһыл талах кымньыылаах, чэлкиэннээх тэлгэһэ тэллэхтээх күһүн эбэ хотун кэллэ. Хочо-бичи саҥалаах кус-хаас үөрдэрэ хотоҕойуттан холбонон, кустуур хоро дойдуланан хомуллубуттар эбит. Бардам тутуу, барылы кэскил, баай барылаах тойон эһэбит. Истэ сэргэҕэлэ, көрө бүдүүлэ, күөх уотунан күөмэйдээн күндүлээтибит, аал уотунан айахтаан, аһатан эрэбит. Һу! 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 Мурун анныттан булта булан кулу, атах анныттан алта айан кулу. Һу! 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 Һук диэ! Һук диэ! Бардам баламат бэриилээх баай Байанай мин буолабын. Эргэнэ хара тыа диэки элэс гынан, үрүйэм түгэхтэриттэн үрүҥ хара сүүрүкпүттэн үүрэн аҕалаайамый. Булт бөҕөнү бу биэрдим. Хук диэ, хук диэ. Саха урааҥхайы салыҥнаах ытыстаабыт, хааннаах уллуҥахтаабыт булчукка уһуйбут, ойдоох буурай оонньуулаах байым-салым биэриилээх баай хара тыа иччитэ, күөх хара тыа күөнүн анныгар күллэрэстээн күлүм аллайан тоһуй эрэ. Хордоҕойдоох тыалар кырхаан чаҕаан хамныыр баайдары үөскэппит, күн дьонугар көмөлөспүт айыы дьонун абыраабыт, үтүөнү тускулуур Баай Байанай ытык кырдьаҕас, тоҥмут тобук сыалаахтаа, бүтэй бүөр сыалаахтаа, тулаайах тобуккуттан суолбутугар тохтотон кулу, ыраахтан аатырыах курдук чугастан сураҕырыах курдук, хара тыабыт барахсан хааннаах ыллыгын хайа хаамтар күндү түүлээххиттэн күндүлээ. Үс сүллүүлээх сүҥкэн далай эбэкэбит кыыгыныы устар кыдьымаҕа кырылыы мөҥөн киирбит, силлиэ холорук сэдиэлкэлээх дорҕоон тымныы дуҕалаах буркуун буулуур аттаах мутук куортуктаах, сыалаах кырбас кыбыныылаах хааннаах кырбас төргүүлээх, сэтинньи ыйбыт чилкэр халлаан чиэрэһигэр тирэммэхтээн үүммүт, кыһаан маҕан өҥнөөх кырыы хаар кыстыы түстэ. Уу иччитэ, уока дьарылык, хатарыктааххыттан харайдаа, кэхтибэккэ эрэ кэтэри собоҕуттан кэһиилии тур, быстыбат быйаҥҥыттан быктараргар быһаҕаспытыгар диэри хаптайан туран көрдөстөхпүт буоллун. Балык бииһин ууһун барҕарда олордун диэн үрдүк айыыларынан анаммыт дириҥ уу далай иччитэ күн санаалаах хаан урууларбар араҕас хатырыктаахтары дэлэгэйдик биэрдэҕим буоллун. Күөх муус көҕүстээх, күөх эбириэн оҕустаах, күөх далайбыт иччитэ. Сытыы тимир анньыыннан сырдырҕаччы анньан, киэҥ кэтит көхсүгэр алыс элбэх ойбону алларар күммүт үүннэ. Алта төгүрүк чардааты тэһэн тэбилитэн, дьол-соргу көрдөһөр, Тунаарар ньуурун устун тоҕус хаамыылаах үтүмэх субуйар күммүт күөрэйдэ, улуу далайбыт иччитэ. Салыҥнааххыттан санаа, хатырыктааххыттан харай, дьолло туһай, соргута тосхой. Муус анньар үтүмэх сүүрдүүлээх, быатардар былдьаһык үлэлээх, элээнтэн кынаттыы сэлэлээн элбэх дьон нырыыта ньиргиэрдээх. Туонабыт тахсыыта чугаһаан, дьон бары хапсаҕай күүстэннэ, бастахха, эстэххэ бараммат, барҕабаай эбэбит барахсан, Кытыастан балыкпыт ыһыллар, кылаана талыллан мунньуллар. Ийэ куту иэйиннэрэр, салгын куту сайыннарар, буор куту бөҕөргөтөр, Кэбээйи собото. Бигэ таҕа туруктуур, Өйү-санааны чэбдигирдэр, Тыгын өрөгөйүгэр ситиһиннэрэр Кэбээйи собото. Күндээрэн тахсар күннээх, ымайан тахсар ыйдаах, охтон бараммат оһуор ойуу оһуордаах, уолан уостан бүппэт улуу дуолан эбэлэрдээх, айыы сарыал тыынынан арчыламмыт Кэбээйи улууһун тойон муҥхата. Тус соҕуруу дойдуттан көтөр биистэрин туруу сириттэн сурулаччы үүрэн аҕалла. Сытыы тыалынан атахтанан, сыыр чыычааҕа ааттанан сырылаччы көтөн кэллэ. Аан ийэ дойду айылгылаах арылы далбаргар айыллан үөскээбит айыы дьөһөгөй аймаҕа Орто туруу дойду оруйдаах уорҕатыгар олохсуйан үөскээбит Кучай таба удьуора үтүмэн үйэлэри тэлэйэн, быраман үйэлэри уҥуордаан, олоҥхо нимкан сирдьиттээх ийэ тылларын илгийэн, уолбат уйгулаах өрөҕөр көҕүллээҕи үөрдүһүннэрэр уостубат быйаҥнаах үөр табалары арыаллаһыннарар. Төрҥөнүкэнни хөвәгоран таракаммыт төрдүк эрвиңтер үтҥэнүдип несет дугудун мудерек дулав төрдү оралкасал биникер индиндикеун гадач мутту хөвәгорам геагадук анчиддин Арагар аралти хоялбудан, хурамни ахикат хоявчинни, илму дючанти хабгин, аникан хибра хабгандан, өтрапту копкилти хопкидне жоңчидан, абан торанни, аникан хипкен, төңкән аган омңапта, әскен! Эскен! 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 Тула төлкө төрдүн дьүөрэлиибит түһүлгэни төрүттэммит уруйунан уккуйабыт уруй тоско буоллун. Уруй! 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 Аҕыс мүһэлээх, сырдык түүлээх, сыспай сиэллээхтэн үс саха үөр түһэн үөскээбит, түөрт саха түһүлгэлээн үөскээбит, орто дорсун дойду ортотугар олохсуйбут урааҥхай саха уларыйбакка үөскээбит. утума буолабыт. Көчүккээн эн кэчээн, Булуһии хонҥачан, Яхтакли чордунан, Эбдениш эбденен. Олененок маленький, ласковый, любименький, поскакал по пастбищу весело и криво. Үс биттэхтээх өндөл маҥан халлаан үс күлэр үһүөтүн үктэллэнэн үөскээбит күн айыы сиэннэрэ, көстө дьөһөгөй оҕолоро, дуллу көмүс кулгаахтара өргөстөөх үҥүүнү өрүтэ аспыт курдук төттөрү-таары чөрбөҥнөһөр эбиттэр. Күн дьөһөгөй оҕолоро, түөрт түөрэм көмүс туйахчааннар, түргэн атахчааннар, чэлтэччи көрө-көрө чэркэйэ оонньууллар эбиттэр. Дорообо, Ионҥачан, дөҥҥэ үс чивкачанни, көтлөйэкэн орьякан, эҥин бук эҥэйэн, чиктикан эҥикен, оникан исули! Здравствуй, олененок, птичка родного края, маленький олененок, богатство земли родной, вырасти сильным, быстроногим оленем. Көбүр күөҕүн тэлгэнэн чэлгийэн, күндү күнүм күлүмнүү тыган, көбүр нүрсүн тэлгэнэн, хаадьаҕайдаҕы хайдааммыт, өрүөстээҕи үүрэммит, маҥаннары бааралааммыт, сайылык эбэ хотуммутугар унаар торҕо түптэни оттоммут, алаас эбэ хотуммутугар алгыспытын аныыбыт. Унаар сайын күндү бээлээҕин көтөхтөрөҥҥүн, үтүө сайыммыт үтүө үрдүнэн өҥүрдэҥҥин, хаппаххар хатааҥҥын, кыараҕаскар кыбытаҥҥын, киэҥҥэр кистээҥҥин, күөх күндүл хонуугар уйгу быйаҥ олохсуйа турдун. Хотонуорук иччитэ холбу баттах ньаадьы-ньаҥха, тоҕус муҥурук сүөһүтэ үүрэн-үтүрүйэн анаан-минээн кулу эрэ, ньирэйдэн иккирэт, торбосто толорут, биири биэс гын, биэһи уон кын. Хороҕор муостаахтары хороҕолдьута олордун диэн үрдүк айыыларынан анаммыт хотон иччитэ ньаадьы ньаҥха хатын айыы санаалаах урууларбар алаас сыһыы тухары аһаҕас туйахтаахтарбыт ааллаһан үөскүүллэрин туһугар арчылаатаҕым, алҕаатаҕым буоллун. Хонууннан кэмнээбит хоноҕор муостаах, хойуу эһэгэй түүлээх ачаахтаах туйахтаах анах сүөһүбүт иччитэ, үүт аһы үлүннэрэ, сүөгэй аһы сүүрүгүрдэ, иэдьэгэй аһы дэбэлитэ туун. Халлаан түөрт өттүттэн уортаах этиҥ куугуначчы эттэ, тоҥ тиит саҕа субурҕан уот чаҕылхан чаҕылыйда, тус арҕаа диэкиттэн сотуун этиҥин курдук кураанах этиҥ куугуначчы этэн кэбистэ, уот сиэбит муҥур харыйатын курдук хара балаҕай былыт өрө өрүкүйэн таҕыста, арҕахтаах атыыр эһэ саҕа ала дьикти иччилээх ала буркун силлиэмэ өрүкүйдэ. Туруу бараан дойду тунаҕынан аҕаабыт курдук тумаарыйталаан барда, алаҕар харахтаах, алтан дапсыыр кынаттаах, лаһыйар бастаах хардастыгас тыҥырахтаах, аллараа дойду ааттаах аан чаҥкыр көтөр кыыла даладыйан дапсыырданан тахсан тиийэн кэллэ. Амырыын дьаардаах, адаҕалаах аллараа дойду аан дьаҥкыр көтөр кыыл улуу үөлэс үүтүн саҕа айаҕын атан аппас гыннарбытыгар, эҕирийиэх бэтэрээ өттүгэр суос соҕотохто тыас тыаһа сургына түстэ да, күөх сүүдүрүн кирчайдар орулуур оксаа кустугун курдук куһууран кэлэн, биһиги дьоммут бииллэригэр эпсэри эриллэ түстүлэр. Татайбын, орто дойду ордугун олуйа ууларыттан олооччу баһан ыламмын, аһаан сиэн айбардаан сылдьыам эбитэ дуу. Алаатыгарбын дугар. Итин жаал бу куҥалдаакчын эчэл бисинтэн, Астан жаал бу хахаргичин ошал бисинтэн, Илан төрөлдүлэ, Илан төрү бэкэчбэн угысаанчым. Буякы, таякы, саадах диэннэрин санныбар сүкпэккэ да сылдьан сүүрэри, хамныыры, имири эһэммин өрө тылла хабылла сылдьыам эбитэ дуу, эминэ тугуй? Ардьалбын ортотойбун Арҕас амтаннаҕын аһаан сиэн дьабыланан иирэр мэнэгэй төрдүгэр этэннэри көччүйүөм эбитэ доо Көрүҥ эрэ, илэ барбыт илиэһэйдэр, орто туруу бараан дойдубут олоҕун огдолутарга атааннаатылар. Күн сирин көмүскүүргэ үөскээбиттэрбит. Халыҥ тыа курдук хахха буолуҥ да! Тус илин диэкиттэн итии тыал үрэн сирилэттэ, чүөрөм көмүс туйахтар тыастара дабдыйдылар. Айыы ууһун албан ааттаахтара орто дойду буулаҕа мадьынылара, кыһыны кырыатынан, күһүнү өксүөнүнэн, сааһын саппаҕынан, сайынын сылааһынан, тоҥ күөнүнэн тоҕо астаран, көтүтэн, күпсүтэн, айаннатан, атаралатан, тиийэн тиксэн кэллилэр. Мин мүлүрүйбэт сүһүөхтээх мүлдьү бөҕө, күн улууһун көмүскүүр, айыы аймаҕын араҥаччылыыр аналлаахпын. Мин биэ уола Бэйбэлдьийэ тулаайаах, аан ийэ дойдубун атаҕастатыа суоҕум. Мин бэрт киһи Бэрэт Бэргэн, кэнэҕэски кэнчээри ыччаппытын дэхтиргэ тэптэриэ суоҕум. Сөт барда, сөрдө! Ох барда, оҥостоо! Кылыс барда, кыатаны! Түптэ-түлүөн дьүөрэлээх дьүккүр охсуһуу буолла, сүллүө болуо сүрдьүттээх сиэһии асаһыы буолла. Кирбиэн дарбаан бөҕө, тимилгэн табылкан бөҕө ньүргүйэ, ньаргыйа турда. Оройдоох охсуһуу улахана манна оруннанна, үөһээ дойдунан биллэр үрдүк өрөгөйдөөх үлүгэр охсуһуу буолан барда. Икки сибииринэн биллэр илбистээх иэдээннээх кэтит киэҥ килэгир охсуһуу манна буолла. Өбүгэ боотурдарбыт, бэттэх бэттэх буолуҥ, көмүскэл көрдөһөбүт, харысхал көрдүүбүт. Чигдэбэл эҥибэй атаһы! Ыарахан кэмнэргэ өрүһүйүөх буолан андаҕардаах этибэй! Ыраах да буолларгын чугас буол! Дьэ төрөми буорiji аукалбуканчабу, аматту даран биникэн, инду хилус оракан. Сөт барда, сөрдө! Ох барда, оҥостоо! Кылыс барда, кыатаны! дьаҥкыр көтөр кыылын үүрэн-үтүрүйэн айыы сириттэн тэскилэттилэр. Адаҕалаах аргыара аргыйан, айылҕаны айгырата сииги симэлитэ быһыыланна, аан дойду ойуулаах ото-маһа хагдарыйа хатта, кубарыйа куурда. Үөһэ үрдүк айыыларга аан араллаан төрдө үөскээри гынна. Уу ньулдьаҕай айыы олорбутун илиэһэй биистэрэ сүдүрүүн тыыннарын сыыран ийэ уу куттарын дьалкыттылар. Үрүмэтийэн үөскүүр үүт чэлгиэн эбэни үрүҥ сөлөгөйүнэн үлүннэрэн, араҕас далбарынан алларан, сөҥөн сөҕүөрүйбүтүн чөлүгэр түһэрэн, уйгулаан сүүрүгүрдүҥ даа. Илин халлаан аллараа дьырбыыта арыллан нэлэйдэ. Итини кытта итии салгын илгийдэ. Кубаҕай маҥан дьүһүннээх, хоппуруос харахтаах, хокуоралаах тумустаах куба кыыла арыалдьыттарын кытта холбоһон айаннаан кэлэн түстүлэр. Үрдүк халлаан үтүөлэрин көтүллүбэт сүдү дьүллэринэн үрмэтибэт үүт эбэни үөскэтэргэ уураах урудуулар быһаарыы Үөһээ үрдүк дойду үүт чүөмчүк аартыгын үүтүн устунан аҕыс салаалаах аал луук мас Алгыстаах, ньаныардаах, ахтаах арыылабааларын, туораахтарын мутукчаларын төбөтүттэн, үллэр күүгэннээх үрүҥ илгэннэн күллүргэччи таммалаан тохтубута. Үс сиринэн көҥү хайа охсон, көҥүс үрэх уута буолан сүүрүгүрэн киирбититтэн, үтүө дойду киэнэ үс билиилээх, үрүмэ тиийбэт үүт күөл эбэ үөскээн тэнийэн барда. Иэгэйэр атахтаах мөлтүүр бохсуур күнүгэр иһэн-аһаан, эмтэнэн-томтонон, имэҥирэн иитиллэр үүт чөллөрүүн эбэтэ буолан мөлбөйдө. Көстүбэт биһин ууһа күөх дьайа сыстыбытын Көҥү сурайдаҕым буоллун буоллун Араан арчы, араан арчы, араан арчы Абаһы аймаҕын аан төлөн тыынын Ырастатаҕыҥ буоллун буоллун Араан арчы, араан арчы, араан арчы Кири бөҕөнү сайҕатаҕын, сайҕатаҕын, Сайа суя арчылатын, арчылатын, Салгын куккутун салҕатаҕын буоллун, буоллун, Буор куккутун буллардаҕын буоллун, буоллун, Ийэ куккутун илибидэҕин буоллун, буоллун, Араан арчы, араан арчы, араан арчы, араан арчы, арчы, арчы. Дулак бугат муһалтакитан хиргачээмнин гондакун. Дулак таҥарарбур ҥээсэч аймулдаҥач индиит кэлдэ. Эскэн бидэн дулак бугат муһандукун. Аймакаан. Улуу эбэ хотуммут, иэримэ дьиэни иччилээн, иитэр сүөһүнү күрүөлээн, сыспай сиэллээҕи дэлэтэн, уйгулаах олоҕу олохтуохпут. Амарахсыйар сурахтаах, аймаһыйар санаалаах айыым оҕолоро Иитиллибит ийэ сиригитигэр или эйэни эҥэрдэһэ, эйэргэһэ сылдьаары Күрү-бу, күрү-бу. Аҕыс үйэ тухары Алаһа баран дьиэлээх. Орто быраан дойду огдолуйбат олоҕун оҥорсор, кэлтэрийбэт кэскилин тэнитэр, уйгутун-быйаҥын олохсутар тойон хотун иччилэрбит. Кытыылыыр кытыт кыргыллыбатах кындыа чаҕаан артайдаах сиэлэ систээх, алгыстаах силиктээх, күөгэйэр солко саламабытын, кэскиллээх кэй бараан кэнчээри кэлэр кэскилин иһин утары ууннахпыт буолла. Дулак бугат муһал тикетан, иргечи ми гөндөкүн, нөсел көндөл бурур анирав, ину төнкери бур медуканев, әк жанжа төраңат бинит, хотараңне гилбатти биден, эрек таңар муфчинни. Уруй айхал буоллун, айыы хаан аймактара, саргылаах тылынан өрө көтөҕөн көмөлөһүҥ! Уу куттаах Кэбээйигэ тоҕуоруһа мунньустубут бүттүүн бар дьоно кэскиллээх олохторо кэҥиирин, аҕыс далайы арҕаран сайдалларын туһугар төлкөлөөх түөллэ маҥан топ түөрэҕим билэн-көрөн кул эрэ! Олоро түс! Олоро түстэ! Урай! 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 Отто дойдуга олохсуйарга оҥорууламмыт уу чалкый куттаах киһи аймах удьуора ытык эбэлэргэ сүгүрүйэн, айыы сырдык тыыннанан, өбүгэ үгэһин ситимнээн, иэримэ дьиэни иччилээ. Тыа, тыа сырдык күммүт, тыа, тыа күммүт тыкпыт, тыа, тыа сылаас уотун, тыа, тыа уотун ыспыт, тыа, тыа ити куйаас, тыа, тыа куйаас түспүт, тыа, тыа илгэ сайын, тыа, тыа сайын кэлбит, тыа, тыа ырыа чыычаах, тыа, тыа чыычаах туойбут, тыа, тыа тойугунан, тыа, тыа толон туолбут, тыа, тыа сырдык күммүт, тыа, тыа күммүт тыкпыт, тыа, тыа сылаас уотун, тыа, тыа уотун ыспыт, тыа, тыа ити куйаас, тыа, тыа куйаас түспүт, тыа, тыа илгэ сайын, тыа, тыа сайын кэлбит, тыа, тыа ырыа чыычаах, тыа, тыа чыычаах туойбут, тыа, тыа тойугунан, тыа, тыа толон туолбут. Настал торжественный час водружения на праздничном Түһүлгэ величественной местности Угун-Хону, символа Ыһыах Олоҥхо Ытык Дуоҕа. Для церемонии водружения Ытык Дуоҕа приглашается глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Өрүс тардыылаах, уу чалгый куттаах Кэбээйигэ Саха сирин тэбэр сүрэҕэр, уйгу быйаҥнаах уһун хонууга төлкөлөөх дириҥ дэлэгэй түһүлгэни түһэрэн, уон ордугуна тохсус олоҥхобут ыһыаҕын ытык дуоҕата Олоҥхобут ыһыаҕын ытык дуоҕата туруорулунна. Уруй айхал! Ытык дуоҕа символ ыһыах олоҥхо водружен. Уруй айхал! Айхал Мичил! Нарын наскыл, күөгэл нусхал, Уруй тускоу, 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 тускоу! Слово имеет глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Ытыктабыллаах Сахам сирин бар дьоно! Кэбээйи үтүө-мааны дьоно-сэргэтэ! Ыраахтан, чугастан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттар! Бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн Ытык Кэбээйи сиригэр улууканнаах олоҥхобут ыһыаҕа хаҕаламмытынан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун! Быйыл олоҥхобут ыһыаҕа Россияҕа биллэриллибит норуоттар хомоҕолоһууларын, онтон Сахабыт сиригэр культура ыһылыгар буолар. Дьиҥ чахчы биһиги ыһыахпыт курдук дьону-сэргэни омугуттан, итэҕэлиттэн, сааһыттан тутулуга суох холбуур, хомоҕолуур бырааһынньык суох диэтэхпинэ сыыһыам суоҕа. Онтон биһиги түҥ былыргыттан үйэлэри курдартаан кэлбит олоҥхобут биһиги сахабыт омуга аан дойду баай культуратыгар биир саамай чаҕылхай чыпчаала кылаата буолар. Биһиги олоҥхобутун, ыһыахпытын холбооммут, олоҥхо ыһыахпыппыт 2 6 сылтан. Бу Кэбээйи сиригэр ыытыы туһунан быһаарыы таххыбытын кэннэ элбэх киһи муодарҕыы саныыр этэ. Бу Кэбээйи курдук ыраах сиргэ, хуола иһэ суох сиргэ, кыра нэһилиэккэ хайдах олоҥхо ыһыаҕай буолуор диэн. Ону мин ис сүрэхпиттэн махтаныам этэ, бу ыһыаҕы туохтан да тутулуга суох олох киирсэн, үлэлэһэн, биир санаа буолан, хомоҕолоһон бу ыһыаҕы ыытарга үлэспит дьоҥҥо-сэргэҕэ. Оһуоба махтаныам этэ Саха сирин олохтоохторун ааттарыттан Кэбээйилэргэ. Дьин чахчы Кэбээйигэ хорсун ходуот, үлэһит дьоннор олороллорун бу ыһыах ыытыллан дөссө төгүл дакаастаатыгыт диэхпүсэ. Бу үрдүк айыыларбыт ону көрөн буолуо, аҕыйах хонуктааҕыта Туймаада ыһыаҕар, хаамай отон бастыҥ күрэҕэр, Дыгын оонньуутугар Кэбээйи уолаттара Яков Дмитриев иккис, Артем Дьяконов бастакы буоланнар дьоннорун сэргэлэрин үөппүттэрэ, көтүппүттэрэ. Онно да өссө бүгүн кэлэннэр бу бэртээхэй үчүгэй ыһыах арыллыытыгар бэйэлэрэ бэйэлэрин бэйэлэрэ бэйэлэринэн кыттаннар Алексей Уваровскайы кытта бу ыһыаҕы киэргэттилэр. Дьэ бу чахчы туоһутунан буолар бу Кэбээйи дьоно-сэргэтэ дойдуларыгар хайдахтаах курдук бэриниилээхтэрий, хайдахтаах курдук дьонун-сэргэлэрин убаастыылларый, һирдэрин таптыылларый? Күндү доҕоттор, мин баҕарыам этэ, бу бүгүҥҥү олоҥхобут ыһыаҕар этиллибит һырдык алгыс бука барыбытыгар, саха эрин олохтоохторо барыларыгар тиийдин, көмөлөстүн, эйэни, кыайыыны аҕаллын. Уонна дойдубутун көмүскүү сылдьар уолаттарбытыгар эмиэ тиийэн, күүстэригэр күүс эптин, түргэнник кыайыылаах, тыыннаах дойдуларыгар түргэнник кэллиннэр. Дорогие друзья, искренне поздравляю вас с началом Ысыаха Олонхо, Ысыаха, которая объединяет все народы, все культуры, которые живут на нашей земле. Я искренне рад, что в этом году Ысыах Олонхо проводится здесь, на Кобейской земле, земле, где встречаются три наши великие священные реки Лена, Вилюй, Алдан. На этой земле живут удивительно мужественные, трудолюбивые люди. И я от имени всех якутян хочу поблагодарить кобяйцев за прекрасный, замечательный Ысыах Олонхо, который здесь идет. И я желаю, чтобы благословение нашего Ысыаха Олонхо дошло до каждого из нас, чтобы принесло вам всем счастье, здоровье, мир и победу. И, конечно, чтобы этот алгыс дошел до наших ребят, которые защищают нашу Родину, придал им сил, и чтобы они быстрее с победой, живые, возвращались сюда, на Родину. Мира, победы, добра всем нам! Олоҥхобут ыһыаҕар, Кэбээйи дьонугар сэргэтигэр, Сахабыт сиригэр, Улуу Россияҕа Уруй! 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 Хал! Ой! Хал! Ай! Хал! Слово предоставляется первому заместителю председателя Государственного собрания Ил-Түмэн Республики Саха-Якутия, председателю Национального организационного комитета Олонхо при главе Республики Саха-Якутия Александру Николаевичу Жиркову. Сахалар биһиги көс төрүттээх омуктарбыт. Биһиги ыһыахпыт сүүһүнэн сылларга илдьэ кэлбит сиэрбит-туоммут сүрүнэ бу биир сиргэ үгүс буолан төбүрүөннээн мустан аал уоту оттон буруо унаардан үрдүк айыыларбытыттан көм сомуктарга өҥү-быйаҥы үүнүүнү уйгуну көрдөһүү Ол уйгу-быйаҥ биһиэхэ сатыылаатаҕына, күөх оппут чэлгийэ үүнэн, хонуу-хонуу аайы хоноҕор муостаахпыт хойдон, сыһыы-сыһыы аайы сыспал сиэллээхпит эбиллэн, биһиги саха дьоно көс омуктар баайдык байылыаттык олоруох тустаах этибит. Ол сиэрбитин-туоммутун биһиги бэйэбит уһунньуктаах уһун ыарахан олохпут былаһын тухары энчириппэккэ илдьэ кэлэн, күн бүгүн ол сиэри тутуһа муһуннубут. Ытык Кэбээйи киэҥ Ламыҥха дьоно-сэргэтэ бүгүн манна эһиги Сүүһүнэн сылларга төбүрүөннээн олорбут ытык түөлбэҕитигэр дойдубут бары улуустарыттан, Сахабыт сирин тас өттүттэн ыалдьыттар, хоноһолор кэлэн мустан, кымыс көөнньөрөн, идэһэ туттан, үтэһэ бэлэмнээн Бу үс үллэр үөстээх Өлүөнэ эбэ хотун килбэйэр киинигэр тэнийбит Кэбээйи сирин киэҥ киэлитин киртиппэккэ, аарыктаах аартыктарын, Аҥаат-муҥаат аарыктарын, ааттаммат кырдьаҕастарын албан санааларын аймаабакка, улуулаах удаҕаннарын уйгулаах уһун уйулҕаларын уйгуурдубакка, киэҥник сананан наҕыллык туттан дьоһуннук дьаһанан, аал уот оттон, кутаа буруону унаарытан, кытыт биэ кыынньар кымыһынан, үрүҥ биэ кылаан сиэлинэн ас кэбиһэн айах тутан, Ол биһиги унаардыбыт буруобут үрдүк маҥан өндөл ханнааҥҥа өрө унааран таххан онно олохтоох ытык өбүгэлэрбитин кэҥэриилэрин кычыгылатан атын ханнык даҕаны илдьити атын ханнык даҕаны сыты кытта атын ханнык даҕаны тылы-өһү кытта буккуйбакка чуо бу биһиги тылбыт өспүт биһиги алгыстаах санаабыт эһиэхэ тиийдэ диэн Кинилэргэ дьолоҕойдоругар түһэн, ол дьон үөһээттэн өҥөйөн көрөн бараннар, оҕолоро барахсаттар орто дойдуга үөрэ-көтө ыллыы-туойа, кинилэртэн алгыс амалыйа сылдьалларын көрөн, санаалара көнөн, биһиэхэ үөһэттэн үрүҥ илгэни, үрдүк үүнүүнү, өлгөм олоҕу ыыталларын туһугар бүгүн биһи бука бары көрдөһө муһуннубут. Биһиги алгыспыт тиийэхтин, биһиги тылбыт алгыстаах буоллун. Бүгүн биһиги син биир сүүһүнэн сыллар аннара өттүлэрин курдук үрдүк айыларбытын өрө тутабыт. Саха элбэх малааһына бырааһынньыга суох омук. Үйэлэр тухары тутан кэлбит соҕотохпут, ыһыахпыт. Онтукайбытын биһи харыстыыбыт, онтукайбытын сайыннарабыт, онтукайбытын ыччаттарбытыгар иҥэрэбит уонна онтукайбытын, ол ыһыахпытын биһиги бүтүн аан дойду таһымыгар киһи аймах кэрэхсэбилигэр таһаарар кыахха киирдибит. Биһиги ыһыахпытын дьон сэҥээриитэ төһөнөн кэҥиир, саха тыла, саха санаата оччонон уһуур уонна кэҥиир. Саха ыһыаҕар саха дьонун аатыттан уруй айхал буоллун. Биһиги алгыспыт үрдүк айыыларга тиийэн аан дойдуга ааҥнаабыт алдьархайы аҕыйаттын. Унньуктаах уһун сэриини тохтоторго күүс-көмө буоллун. Аан дойдуга эйэни олохтуурга эркээйи буоллун. Уруй-айхал! Ытык Кэбээйи киэҥ Ламаҥха сиригэр дойдутугар саха олоҥхотун ыһыаҕар уруй айхал буоллун! Айхал мүчүл буоллун! Слово предоставляется главе муниципального района Кобяйский район Ивану Ивановичу Левину. Күндү Кэбээйи сирин ытык-мааны ыалдьыттара, күндү Саха сирин олохтоохторо, ытыктабыллаах, тапталлаах Кэбээйим дьоно, үтүө күнүнэн буолуохтун, биһиэхэ бүгүн үөрүүлээх күммүт тиийэн кэллэ, бэлэмнэммиппит диэн үрдээҕин ыраатта. Манна онтон бу Кэбээйи бөһүөлэгэр ыһыах ыытыллыбыта диэн манна биһикки 1020 сыллаахха суолбутун тутан аҕалбыппыт. Бу суол тутулларыгар 2018 сыллаахха биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Ил Дархан буолаат, манна бэйэтин ис санаатынан волевой решение ылан Кэбээйигэ суол тиийиэхтээх диэн быһаарынан манна 2020 сыллаахха суол киллэрбиппит. Бу түһүлгэҕэ бастакы улахан ыһыахпытын 2022 сыллаахха улууспут юбилейдаах ыһыаҕын ыыппыппыт. Бүгүн биһиэхэ историческай түгэн. Маннык республика хабааннаах улахан ыһыаҕы биһиги улууспут бэйэтин историятыгар бастакытын ыытар. Онон бу түһүлгэ алгыстаах буоллун, инникилээх буоллун диэн баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Кэбээйи улууһа ыраах сытар. Кэбээйи улууһа суола ийэ уох диэн Айсен Сергеевич Маарыйантан аһарбытын курдук, кэккэ ханаалар баалларыта. Ону биһиги Ил Дархаммыт уонна бу түһүлгэҕэ иһини кытта ортотугар биһини кытта тэҥҥэ турсар Александр Николаевич кинилэр өйөбүллэринэн бу Кэбээйигэ саха дьоно түөлбэлээн олорор сиригэр хайаан даҕаны олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыахтаах диэн бэйэлэрин ис салааларынан, ис туруктарынан бу ыһыах ыытылларыгар күүстэрин, көмөлөрүн, санааларын түмэннэр манна биһиэхэ көмө буоллулар. Онно кэбээйилэр ааттарыттан дохсун ытыстыһына махтанан кэбиһиэхэйиҥ. Саха омуга олоҥхолоох, саха омуга тимир уустардаах, саха омуга тыллаах-өстөөх, хомус тыастаах, кылыһахтаах, тойуктаах. Ол барыта бу бүгүҥҥү ыһыахха манна түмүллэр. Бу түмсүү биһиэхэ омукпутугар күүһү-күүдэҕи аҕаллын, иннибитигэр сайдыыны аҕаллын диэммин баҕа санаалаахпын. Биһиги сирбитигэр уоппутугар уйгуну-быйаҥы аҕаллын, хас биирдии дьиэҕэ дьолу аҕаллын уонна биһиги улуу дойдубутугар модун Россияҕа улахан кыайыыны өрөгөй аҕаллын диэммит бары бу күн бу күҥҥэ бу алгыстан көрдөһүөхэйиҥ, күүһүрүөхэйиҥ диэммин баҕа санаабын этэбин. Саха омугар, саха дьонугар уонна сахабыт сирин Ил Дарханыгар сахалыы уруй! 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 Айхал! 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 Ча.